Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para sahabat beriman, selamat datang kembali ke Cik Jod Channel. Anak merupakan satu anugerah daripada Allah SWT yang tidak ternilai. Setiap perkahwinan pasti mengharapkan cahaya mata hadir dalam kehidupan mereka. Anak merupakan pengikat kasih sayang di antara pasangan suami isteri dan anak juga adalah pembawa rezeki. Namun semuanya tidak begitu. Ada satu kisah yang mana anak telah dibunuh dan ditanam hidup-hidup. Bila dan di mana kejadian ini berlaku? Mengapa ia berlaku? Bagaimana ia berlaku? Masih adakah lagi manusia yang berhati binatang dan sanggup melakukan perkara terkutuk ini? Semak ulasannya dengan menonton video ini hingga ke akhir, tentunya hanya di Cik Jod Channel. Namun sebelum saya lanjutkan videonya, mohon di like dan di share sebagai saranan dakwah untuk sahabat yang lain dan mohon didukung channelnya dengan di subscribe serta ditekan lonceng notifikasinya supaya sahabat tidak terlepas dari video-video yang terbaru dan bermanfaat. Keadaan dan suasana yang berlaku di zaman jahiliah sebelum kedatangan agama Islam sangat kelam dan hitam. Masyarakat pada zaman tersebut amat berpegang teguh dengan amalan penyembahan berhala serta upacara tradisi yang diwarisi turun-temurun dari satu generasi ke generasi seterusnya. Kehidupan yang dijalani berlandaskan hukum agama tanpa keimanan dari Tuhan Yang Esa. Dari kejauhan, kelihatan sama-sama cahaya lampu di suatu sudut kamar di dalam sebuah rumah. Ditemani cahaya rembulan malam, suasana malam yang kelam dan pekat ditambah dengan bunyian kicauan unggas-unggas malam menambahkan lagi keheningan malam yang indah. Namun, tidak seindah dirasai oleh penghuni di dalamnya. Kelihatan seorang perempuan muda syarat mengandung hanya menunggu tika dan waktu untuk melahirkan. Akhirnya, masa yang ditunggu-tunggu telah pun tiba. Seorang bidan tua di sampingnya sibuk menguruskan keadaan sang isteri yang hendak melahirkan. Sepenuh tenaga dan kekuatan dicurahkan. Peluh dan keringat membasahi wajah sang isteri. Manakala terlihat pula di suatu sudut lain, sang ayah dari tadi tidak keruan mundar-mandir ke hulu ke hilir berjalan tanpa arah tujuan bagi meredakan keresahan di hati. Kelihatan peluh jantan membasahi dahi dan wajahnya. Mukanya penuh risau dan tegang, menahan tekanan dan gelojak di dalam hati melihat keadaan isterinya yang bertarung nyawa untuk melahirkan. Akhirnya, setelah hampir beberapa waktu dan ketika, kedengaran sayup-sayup suara tangisan seorang bayi memecah kesunyian malam. Suara tangisan yang melegakan hati sang ibu dan ayah yang dari tadi menunggu dengan penuh resah. Suara yang melegakan hati semua orang yang berada di rumah tersebut. Dengan penuh perasaan yang begitu gembira dan tidak sabar, sang ayah lantas berlari ke kamar untuk melihat isteri dan anaknya yang baru selamat dilahirkan ke dunia yang penuh fana. Namun, sebaik sahaja bayi tersebut dipegang dan diamati wajah dan anggota tubuhnya, wajah sang ayah bertukar murung dan sedih. Kelihatan wajahnya sungguh sedih dan sungguh sekali. Air mata membasahi pipinya. Bukan menangis bahagia tetapi menangis bersedih meratapi nasib yang terjadi. Mengapa begitu keadaan sang ayah yang selama ini menunggu bertahun-tahun dengan penuh kesabaran dan penantian tiba-tiba bertukar menjadi sedemikian rupa. Bukan sang ayah saja yang berwajah sugur dan sedih, namun kelihatan sang isteri tidak berhenti-henti menangis, meratap hiba mengenangkan nasib. Bidan di sampingnya juga turut bermuram durjana. Mengapa mereka kelihatan begitu? Tidak sayangkah pada bayi comel yang baru sahaja selamat dilahirkan, yang selama ini ditunggu dengan penuh kesabaran dan kasih sayang? Bayi tersebut dilahirkan dengan begitu sempurna, tiada cacat celanya, cukup segala sifatnya. Kini kedengaran isak tangis seisi rumah meratapi kelahiran bayi secomel itu. Kejadian yang berlaku ini sungguh luar biasa. Penantian selama bertahun-tahun untuk memiliki cahaya mata musnah sekelip mata. Anak yang diperolehi memalukan keluarga. Begitulah keadaan dan suasana yang berlaku di zaman Arab Jahiliah suatu masa dahulu sebelum kedatangan agama Islam.
Sekiranya seorang perempuan atau isteri melahirkan anak perempuan, mereka terpaksa menguburkan anak tersebut hidup-hidup dengan cara membenamkan wajah anak tersebut ke dalam tanah tanpa rasa belas kasihan. Tanpa rela, keluarga tersebut terpaksa melakukan tradisi tersebut yang diwarisi turun-temurun yang menganggap anak perempuan memalukan keluarga dan membawa malang ke dalam keluarga. Di zaman itu, anak perempuan yang dikuburkan hidup-hidup itu akan dihiaskan cantik terlebih dahulu. Jika di zaman jahiliah mereka membunuh dan menguburkan anak perempuan hidup-hidup yang dianggap memalukan keluarga. Tetapi sebaliknya yang berlaku di zaman kini, iaitu zaman era moden di mana Islam telah bertapak dan berkembang maju. Bukan saja anak perempuan dibuang dan dibunuh hidup-hidup, tetapi anak lelaki juga turut diperlakukan hal yang sama atas kesalahan dosa dan zina yang telah dilakukan oleh mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab. Anak-anak dibuang seperti sampah sarap dan dijumpa di tempat-tempat yang tidak sepatutnya. Sedangkan anak tersebut tidak berdosa. Di manakah perikemanusiaan harga diri dan maruah masyarakat kini dengan perilaku yang tidak berperi kemanusiaan itu? Tiada bezanya perlakuan tersebut dengan perlakuan di zaman jahiliah yang lampau. Cuma bezanya di sini, di zaman jahiliah tersebut, anak dibunuh oleh mereka yang tidak bertamadun, berpengetahuan dan mereka yang tidak tahu erti hak asasi manusia. Tetapi sebaliknya zaman jahiliah moden kini, anak-anak dibunuh oleh mereka yang terlebih bertamadun dan berpengetahuan. Namun walau apa alasan sekalipun, membunuh itu tetap menjadi satu kesalahan dan dosa besar. Islam melarang sekeras-kerasnya dan tidak menghalalkan dengan cara apa sekalipun. Dan inilah sedikit kisah teladan yang dapat saya ceritakan. Semoga kisah ini memberi iktibar dan pengajaran kepada kita semua supaya lebih berhati-hati dengan dunia akhir zaman yang semakin banyak dugaan dan penuh cabaran serta pancaroba ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin.